Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom niam tsoom txiv sawv daws na. Muaj ib txhia nej kuj xav paub lub hauv paus hais tias zoo li cas yom, ces ntawm no kuv tham lub hauv paus. Lub hauv paus ces kuv poj niam yeej tsis muaj teeb meem os, qhov no kuv tham me ntsis rau nej. Ces nyob nyob yom, nyob nyob ces Pov Thaub, kuv kuj ncaj mus rau kuv niam thiab mas, ces Pov Thaub cia li nrog kuv tham tias Pov Thaub yuav hu kwv tij tuaj noog kuv tus poj niam, thiab tuaj ntuas kuv tus poj niam no yom. Ces kuv thiaj li tau hais tias, yog vim koj hais koj yog vim dab tsi es wb twb tsis muaj teeb meem ne, es yog muaj teeb meem sib tim zos koj no yom. Kuv tau tham ntawd ces Thaub tias, Thaub twb noj ib ntus no mas Thaub pom kuv tus niam tsev mas yeej tsis ua noj ua haus, yeej tsis los pab poob lub neej li, mas ua ib tug neeg no mas yeej tsis tsim txiaj. Lo lus tsis tsim txiaj no ces kuv yeej hais ib ntus zuj zus hauv yom, lo lus no nej yeej nkag siab. Ces kuv xav tau kiag os, kuv xav tau kiag tias lawv hais li ntawd ces seb puas muaj teeb meem dab tsi, puas muaj haj phuam dab tsi es lawv muaj pov thawj na yom. Ces kuv thiaj tias yog hais li ko no mas wb twb tsis muaj teeb meem, yog koj tham li ko no mas tej zaum kuv tsis pom zoo tham. Yog koj hais tias yav tas los kuv niam peb lub neej tsis tshua sib haum, kuv niam thiab kuv tus niam tsev nkawd tsis tshua sib haum qhov twg es koj ua txiv koj nyob deb koj ho tsis paub es hnub no koj tuaj txog es koj xav ib leeg ntuas los rau ib leeg ib tug na yom, ntuas kuv niam ib qho, ntuas kuv tus niam tsev ib qho na yom, ces kom nkawd hloov nkawd tus kheej nyias pauv nyias no na, es kom lub teb chaws saib taus yus no yom. No ces kuv pom zoo koj hais mas no yom, ces Thaub tias koj niam tsis muaj dab tsi na, hais koj tus niam tsev na, hais tus nyab na no yom. Kuv tias yog li ko mas wb tsis muaj teeb meem mas koj hais li ko mas tej zaum kuv tsis pom zoo, yog koj yuav hais li cas thov kuv los tso. Kuv hais os, kuv yeej hu kwv tij hais na, yog tias no nws tsis los teb los hloov ces los ua neeg zoo ces neeg lwj neeg liam no ces kuv ntiab tawm os, laij tawm li os no. Kuv tias koj txiv, yog koj hais npaum ko los tsis dua ntawm koj na, tab sis kuv xav tias wb tsis muaj teeb meem, koj tsis yog lawm, es seb koj hais ko thiab tus kwv tij tuaj tham mas yom no ces kuv qhia no rau koj xwb mas, yog koj hu ko los kuv mam hais rau kuv tus niam tsev kom nws paub tus kheej na yom. Ces kuv yeej hu qhia nws me ntsis thiab. Ces nws tias yog kuv nyob kuv no cia li ua npaum no kuv mas seb tuaj tham dab twg no yom. Ces tej zaum Thaub mus hais kwv tij os, ces ib tug tij laug nws kuj tuaj thaum sawv ntxov kuv yom. Ces nws kuj hu tuaj nug tias wb puas muaj teeb meem, ces kuv kuj piav tias wb tsis muaj teeb meem li cas, piav yam kuv piav tias wb tsis muaj teeb meem, es yog Pov Thaub tuaj hais li cas no ces lawv yeej hais raws li Pov Thaub hais rau kuv na yom. Ces tsaus ntuj ces kuv lawb lwm los ces ib tug tij laug rov qab hu kuv, ces nws yeej hais ib yam nkaus thiab, yeej hais ib yam nkaus thiab na yom. Ces kuv piav rau los kuv piav yam ces yog tij laug no mas nws yog ib tug nais npab na, ib tug nais npab ntawm peb lub zos na. Ces nws thiaj tias yog tham li ko mas peb ua niam tij peb tsis pom zoo tham na, tab sis Pov Thaub tsis tseev li os, Pov Thaub kom peb cia li tham xwb no mas tej nug koj tus yau, seb nej lub neej puas muaj dab tsi, puas muaj npaum dab tsi. Peb los nyias lub caij no nyias khwv khwv nyias, nyias ua nyias qoob nyias loo twb tsis paub tias muaj dab tsi thiab, ho neb ob tug yau los koj twb mus koj ib sab ntuj thiab mas peb tsis paub ces tej xav paub xwb no ces kuv thiaj piav rau tij laug tas tias yog koj mas tsis pom zoo hais, tej zaum tsis pub koj txiv hais na no yom. Ces kuv kuj xav tias li ntawd yog ntsiag to lawm. Ces kuv yeej hu rau kuv tus niam tsev tias muaj dab tsi ces yog lawv tham tsheej ces koj hu kiag kuv na, seb lawv tham qhov twg os no yom. Ces thaum lub sij hawm tim no 10 moos, es yuav yog ib tag hmo na, ces tim ko yog 8 moos, ces kuv tus poj niam hu kiag rau kuv na, hu kiag rau kuv ces kuv txais nkaus ces nws yeej pawj koob os, yeej pawj lub koob yom. Ces qhov no kuv teb rau nej cov phooj ywg tias wb tsis muaj video ib yam nej hais kom muaj lav tham yom, tab sis lav tham ces raws li kuv piav na, nej mloog kuv piav. Ces thaum tham ces kuv tsis tau hnov cov sab nraud tham os, tab sis Pov Thaub yeej los hais no yom. Kuv tuaj nyob ib ntus no mas tus nyab mas tsuas pom mus li mus xwb, mus li mus xwb, tsis los ua noj ua haus li, yeej tsis pom poob lub neej li. Yog ib tug nyab no mas nyab tsis tsim txiaj no na yom. Es los teb rau kwv rau tij, los teb rau peb cov niam ua txiv ntag, los hloov thaud na, nkawd twb sib nrauj tag na es twb los teb tias ua neeg zoo ne, los neeg tsim txiaj ne, es cas ho zoo no xwb no yom. Es kuv tus nyab thiaj teb tias yog koj txiv koj hais li ko no koj hais kom tau kuv tsis tsim txiaj ntawd los seb yog li cas. Kuv yeej ua noj ua haus lawm, kuv yeej ua noj ua haus. Tej me nyuam no los nej tias kuv tsis hlub los kuv yeej hlub, tab sis tej qho kuv hais kiag ces yeej txhaum nej xwb. Ces yog lub sij hawm niam los nyob ces kuv hais ces niam kws kws ces yeej tsis tshua zoo hais na. Kuv cov me nyuam kuv yeej caj kuv niam kws heev thiab kuv niam txwj heev ces yog thaum kuv niam tsis nyob lawm no mas kuv cov me nyuam no kuv tus niam tsev hais tau thiab lawv yeej mloog lus thiab, ho yog thaum nyob ces hais ib nyuag hais li cas los lawv yeej pom yus qhov tsis zoo na yom. Ces kuv txiv tau hais li ntawd na yom, hais li ntawd ces kuv tus niam tsev teb tias yog nej hais kom tau kuv qhov phem los es kuv yeej phem li nej hais, neeg tsis tsim txiaj nej hais ces kuv paub teb, ho yog txoj kev ua zoo ces kuv twb ua txaus lawm no yom. Ces kuv txiv yeej theej qho thaum ntawd na ces kuv thiaj li tias muab los kuv nrog kwv tij tham, kom muab xov tooj rau cov kwv tij ntawd kuv nrog kwv tij tham, rau qhov tag kis no kuv twb nrog ob yawg tij laug tham lawm. Ces tab mas wb twb tsis muaj dab tsi, ces yog kuv txiv hais li ntawd no mas kuv xav nrog kwv tij tham ces Pov Thaub yeej tias muab los kuv tham, kuv yog txiv muab los kuv tham, yog tsis txaus siab qhov twg muab los kuv tham na yom. Ces yeej tsis pub nrog kwv tij tham ces Pov Thaub thiaj nrog kuv tham ces kuv hais kiag yam kuv hais ntawd rau na. Ces Pov Thaub tias koj tus nyab no, koj puas paub tias yeej tsis los ua noj haus na, yeej tsis tsim txiaj na no yom. Ces kuv tias koj lo lus ko kuv tuav tau tas mas, lo lus nej tsis tsim txiaj no nej kheev hais rau kuv lawm os, tab sis tseem tsis tau hais tuaj nab rau kwv tij na. Tam sim no koj hais rau kwv tij ces kuv hais li no, koj hais kom tau qhov tsis tsim txiaj ntawd los ces kuv kom kuv tus nyab teb, tab sis Yog koj twb hais tsis tau na, ces kuv yeej tsis pub teb os no yom. Ces thaum wb sib cav kiag os, sib cav kiag ces thaum tus niam tsev thiaj los txeeb xov tooj kuv hais, los txeeb xov tooj rau hauv lub xov tooj nws lub yom, tus tsev thiaj muab los yog neb sib cav ces tsis pub tham lawm ces thiaj txeeb lub xov tooj ces thaum yeej tsis ua xais os, yeej tham rawv ces thaum ces tias yog tias yeej ua tsis tau neeg zoo na, thaum nej twb tias neb sib ntshaw neb rov qab los ces los ua neeg zoo, tsis yog koj tsis tau paub tias peb lub neej zoo li cas no yom. Ces kuv twb los ua neeg zoo los ua noj ua haus ne, nej tsis pom kuv tsis zoo qhov twg nej kuj hais los, pom kuv ua rooj ua yig qhov twg nej kuj hais los no yom. Ces thaum tias neb sib ntshaw na neb tsuas lam los na, yog tias ua tsis tau neeg zoo ces tawm mus. Lwm hnub tus tub los tus tub yog yuav koj tus tub tawm nrog koj, ho yog tus tub tsis yuav los peb mam li yuav tub ntshiab rau. Ces kuv yeej npau taws ntawd ces kuv thiaj teb lub xov tooj tias koj ua txiv koj ua ko tsis tau na, koj laij kuv tus poj niam mas tsis tau na, nej tsis muaj xiv laij kuv tus poj niam na. Kuv tus poj niam kuv muaj xiv thaj tso, kuv muaj xiv pom poob na, nws muaj neej muaj tsa na yom. Ces thaum ntawd mas kuv teb lub xov tooj, lub xov tooj kuv tus poj niam tes lawm, ces xyov lawv hnov tsis hnov. Ces thaum ntawd kuv tus poj niam quaj kiag nws tias neb yeej muaj ntawv rau liab ploog na, yog ua tsis tau neeg zoo ces tsis tawm hmo no mus xwb. Ces thaum ntawd kuv niam nkawd ob leeg thiab yeej tias nyab tsis pub muab zaum peb li na, zaum peb tsis txhob los li os. Ces kuv tus nyab yeej quaj, yeej quaj ces thaum yeej tias neb muaj ntawv rau liab ploog na yom, neb tsuas nrog neb sib ntshaw es rov qab los thawj xwb na. Ces kuv tus niam tsev npau taws kiag, kuv tus niam tsev thiaj quaj, kuv tus niam tsev thiaj cem kiag tias tub na, koj txiv hais tias koj wb muaj ntawv rau tag lawm, es kuv ntshaw koj rov qab los thawj koj xwb, lawv yeej tsis lees paub lawm. Ces kaj ntug tag kis kuv tham hluas nraug li os. Ces txiv yawg tias koj yeej xav tham hluas nraug na, koj yeej xav tham hluas nraug na, koj twb ua neeg liam koj na. Ces kuv tus niam tsev yeej quaj yeej npau taws ces lawv thaum nkawd thiaj muab ntiab kiag hmo no na. Ces yeej tsis muaj ib tug kwv tij los hais los cheem nkawd na tias ua li no tsis tau, txoj cai mus tsis tau, es muaj dab tsi los peb mam li tos tus tub los sib tham na. Ces lawv cia li muab kuv tus nyab ntiab tawm kiag hmo ntawd ces lawv yeej tias kom sau khoom kom tag nrho, kaj ntug tag kis ces tsis pub los hauv lub tsev na yom. Ces kuv tus niam tsev quaj ces nws yeej quaj kev sau khoom ces cov niam tij lawv kuj tuaj nyob peb leeg ntawd thiab. Ces thaum ntawd tus tij laug tim no kuj hnov kuv tham kuv quaj ces nws thiaj li hu kiag rau tus niam tij tias tsis pub tus niam ntxawm mus na, coj mus nyob nram kuv, coj mus nyob nram wb. Yog lawv tsis tau siab los tos wb los tso mam tham. Ho yog tias no lawv ho ua teeb meem los ua rau kuv ntag, rau qhov kuv yeej yog tij thiab, coj mus nyob nram tsev los yog kuv tsev yom. Ces tej mus nyob nram tau peb hnub es kuv thiaj tias wb kav tsij tawm, es yog lawv ua mus koj ces tawm es kuv mam nrhiav chaw koj nyob lub hauv paus na qhov no na. Ces kuv mam nrhiav chaw rau koj, es kuv los tso, kuv mam nrhiav av nrhiav chaw tawm rau wb mam li mus nyob, kom wb los nyob lawv thaj av thiab wb los koom lawv ko ces wb tsis nyob lawm, lawv yeej tias lawv xav lais kuv tawm ib yam li lawv tau hais rau koj ces wb tawm. No ces thaum ntawd wb yeej quaj na, yeej quaj yeej tsis muaj ib tug txhawb wb, muab lub tswv yim rau wb. Ces tau ob hnub ntawd kaj ntug tag kis na kuv ua tsis tau hauj lwm, kuv ua hauj lwm kuv quaj ib hnub nkaus. Pw los yeej pw tsis tau ib tug dab ntub tau ob peb hnub ntawd ces kuv thiaj li quaj, kuv thiaj li tau hais ib co video tso rau hauv TikTok na. Ces nej thiaj muab rub coj mus piav rau YouTube li ub li no, ho kuv tus niam tsev los thiaj chim heev rau lawv lo lus tias lawv tsis paub tias wb yog txij nkawm wb sib ntshaw wb rov qab los sib ntsaub xwb na yom, nyob tsis tau ces tawm xwb na. Ces nws thiaj li tau muab daim ntawv coj los tso li ntawd na yom. Ces lawv thiaj hais lub daim ntawv nrauj ntawd tias yog tiam no los yog tiam tas los na. Es nej nyiam pom tau ntawv nplog na, tus ntse ntse no yog kuv tus tij laug thiab na. Kuv twb ua daim teb no lawm ces kuv qhov no ces kuv hais li no xwb. Ces kuv thov txim rau neb ua niam ua txiv uas tus yug kuv, neb cem thiab neb foom kuv los kuv ntseeg hais tias txoj kev ntawm kuv thiab kuv tus niam tsev wb, yog wb muaj kev phem li nej hais tiag ces nej muaj pov thawj ces yeej mus hais tuaj. Ho yog tias wb tsis muaj kev phem es nej lam iab liam iab ntxo kuv tus poj niam tsev xwb no ces kuv qhia rau nej na, txoj kev npam txoj kev nej foom ko yeej tsis raug wb ib sim neej li. Kuv yeej ntseeg kuv tus niam tsev thiab kuv yeej ntseeg tus neeg uas nej hais ntawd thiab na. Ntawm tus tij laug los nws hais lus tau ntse kawg thiab, tab sis kuv tsis xav li cas, rau qhov nej tej lus ko nws tsis yog hais kom nkag kuv lub pob ntseg na. Nws hais rau lub teb lub chaw tab tom muab nej hais xwb. Yog tias tsis txaus siab tiag na, koj tus tij laug koj yuav foob kuv los foob na. Ho ntawm neb ua niam ua txiv kuv hais ncaj neb, neb txawm ua tau li cas rau kuv los kuv yog me nyuam, kuv zam txim pub rau neb tag nrho na. Yog nej tias nej xav lais kuv tawm li hais lawm los tsis ua li cas. Kuv muaj noj muaj haus kuv tseem vam txog nej, kuv muaj kev vam kuv tseem vam txog nej. Nej ho tsis pab los tseg, tab sis ntawm cov kwv tij sab nraud kuv thov txim ntau ntau. Peb tsev neeg ua xwb los nej tau ris lub npe na, es thov txim ntau ntau. Teeb meem yog tias nej yeej hais tau na, thiab nej xav paub lub hauv paus hauv ntsis na, nej noog kuv tsij tsij txoj hauv kev nej qhia rau kuv, ces teeb meem tsis muaj dab tsi na. Tab sis kuv paub tias kuv tsev neeg hais feem coob lawm hais na yom, ces kuv yeej paub tias nej ntseeg tag nrho lawm os. Tab sis yog tsis tso tseg na, tus twg ntseeg lawm tus twg tuaj lawm, nej mus tham tuaj na. Tam sim no nej kuj hais tias kuv tus poj niam puas muaj neej muaj tsa lawm yom? Kuv tus poj niam muaj neej muaj tsa na, neej tsa hais hnyav kawg rau kuv lawm. Tab sis vim kuv tsis tau tag kuv sij hawm kuv tseem nyob xwb. Lawv cuab lub pob ntseg mloog ntsoov, tos kuv los thiab tos seb puas muaj teeb meem li cas xwb. Yog muaj ces sawv xwb xwb na. Kuv tseem tsis tau tso cai thiab kuv tseem nyob tim no ces lawv ua tsis tau li cas xwb, rau qhov wb ob tug phub kiauj tsis tau muaj teeb meem, ntawm ib niam txiv na wb tsis tau muaj teeb meem. Ces lawv kuj tseem tau ua lub siab loj rau kuv thiab. Ntawm neej tsa wb yeej tsis tau piav lub hauv paus hauv ntsis rau, tab sis Tej zaum lawv hnov huab cua, lawv hnov huab ces lawv qhia lawv hu tuaj noog no yom, tab sis kuv yeej tau tham dab tsi na, kuv tias teeb meem kuv piav hauv los kuv piav qhov tseeb xwb. Kuv tsis tau ntxeev txo leej twg, kuv yog ib tug neeg lus tsawg tsawg tab sis kuv tham qhov twg kuv tham qhov tseeb xwb. Ces ntawm no nej xav paub qhov tseeb ces kuv tham li no rau nej cov tub huab tub cua thiab cov muab xov xwm yom. Es kuv thov nej, txawm nej paub los cia nej paub xwb, nej txhob muab tham ntxiv na, nej txhob muab tham ntxiv, txhob muab phwj ntxiv, txhob muab hais lus phem phem rau kuv niam kuv txiv. Lawv ntxub kuv ces lawv ntxub nej nrog, nej nco ntsoov li no. Ntawm tus tij laug los nej txhob muab tham phem phem rau thiab. Tam sim no qhov nyuaj tshaj plaws kuv cov poj niam me nyuam lawv tseem nyob tim ko na, tseem nyob ze ze ntawm lawv xwb. Es kuv kuj ntshai tias tsam ntsis teeb meem loj tuaj ces nws ho nyuaj kuv cov poj niam me nyuam lawv. Qhov no qhov npa has loj tshaj plaws na. Neej tsa los lawv ntshai qhov no heev, lawv mloog raws lub pob ntseg xwb, lawv yeej tias yog muaj tej xov xwm no, lawv tus ntxhais los tus muam tseem muaj tej qhov npa has uas ua yam luag tej hais tsis raws teb raws chaw na, ces plaub ntug ces sawv xwb xwb. Ces kuv tham li me me li no xwb es thov nej paub qhov tseeb los nej paub twj ywm xwb es txhob muab tham toj lawm na, thov txim ntau ntau tiag. Qhov no mas tsis yog ua lab qho los tsis yog ua los dag nyiaj noj ib yam li tus tij laug hais. Nws hais li cas kuv tsis xav li cas tab sis kuv xav tias nws yog ib tug neeg mob ntse dhau qhov ntse lawm es kuv muab xuas hais tias nws txoj kev ntse ntawd ntse tsis tau txaus rau nws. Kuv lub npe hu li Tub no, nws tias kuv yog lub npe dag noj dag haus nws tsis paub. Tab sis tej zaum nws tau koom kuv rooj plig ntawd thiab, lub npe hu Vam Tub Lauj na. Nws kuj yog ib lub npe uas niam txiv thiab muaj tej txiv plig lawv tis rau kuv thiab. Thaum kuv nrauj kuv tus poj niam ntawd los yom, ces lawv tis lub no yog lub npe laus, lub npe Vam Tub Lauj. Ces kuv muaj ib txhia kwv lawv kuj muab kuv hu Vam Ntxhais, lawv xav kom kuv muaj ntxhais lawv kuj muab kuv hu Vam Ntxhais. Ho feem coob ces lawv yeej hu Vam Tub xwb. Tab sis tej no nws muab kawm ntxeev txo tag nrho tias kuv lub npe dag noj dag haus, ho kuv tus niam tsev los yeej lub npe Kaj Siab. Qhov ntsuag no ntawd no yog nws raug tsim txom raug iab liam, es nws tu siab tshaj plaws nws thiaj muab qhov ntsuag no ntawd los tauj rau ntawm lub npe xwb. Es qhia no rau nej cov tub huab tub cua na, hais tias wb ob lub npe yeej yog npe hu plig, niam txiv tsis tis los yeej muaj txiv plig tuaj tis rau wb. Ho ntawm nws mas, kav chawj kuv tsis hais txog ntawm nws os, koj tawm tsam ces yus yog ib tug neeg ruam xwb. Yus ruam ces ruam kom ntxim hlub, yus ntse ntse kom ntxim hlub. Ces kuv tsis yog neeg ntse ntse li nws ces kuv tham raws qhov tseeb xwb na. Es kuv thov nej cov tub huab tub cua hnov los nej txhob muab tham li cas ntxiv os, es muab lus ua nej tsaug na.